Mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan, amin i ja pe kita kerinana ringan. Pasu-pasu Tuhan tetap nemani kita kerinana bas paksa wari si sendah enda. Ope denga sidengkehken kerna bahan renungenta, mari dage ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu, Tuhan. IberekenNdu waktu, kesempatan man kami selaku anak-anakNdu, selaku serayanNdu. I bas kami kentisik nari ngorati kerna kebenaran kataNdu. Maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu, ajari kami alu KesahNdu si Badia, gelah alu bage tuhu-tuhu tangkas terang kataNdu, nerangi pusuh perukuren kami, reh mbarna kataNdu, i bas kami pembarken kataNdu enda bagi si ngena ateNdu saja. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta, Johanes 10 ayat 22 seh 42. Mari ras-ras kita memperdiateken kerna kata Dibata enda, bagenda me kerna kata Dibata. Yesus itulak kalak Jahudi. Asum pesta peringeten bengket Rumah Pertoton i Jerusalem, paksa perudan. Erdalan Yesus arah Serambi Salomo i bas Rumah Pertoton e, pulung kalak Jahudi engkeleweti Ia. Jenari nina man Yesus, "Asa kai nari dekahna kami kemamangen ibahanNdu? Katakenlah man kami terus terang, tuhu kin Kam Mesias si ipadanken Dibata e?" Nina Yesus, "Enggo Kukataken man bandu, tapi la kam tek. Perbahanen si Kulakuken i bas kuasa BapangKu, naksiken kerna Aku kap. Tapi la kam tek, perbahan kam la biri-biringKu. Biri-biringKu ibegikenna nge sorangKu. Kutandai nge biri-biringKu e, janah ikutkenna Aku. Man biri-biringKu e, Kubereken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin, asa lalap ia la mate, janah ise pe la ngasup nirangken ia i bas kekepenKu nari. BapangKu belinen asa kai pe, janah kai si enggo iberekenNa man bangKu, ise pe la ngasup muatsa i bas kekepen BapangKu nari. Bapa ras Aku sada kap." Jenari ibuat kalak Jahudi e batu, atina menteri Yesus. Tapi nina Yesus man bana, "Enggo melala perbahanen si mehuli Kucidahken man bandu i bas gelar Bapa. Dahin si apai kin erbahanca maka ibenterindu atendu Aku?" Ngaloi kalak Jahudi e, "Labo erkiteken perbahanen si mehuli e, tapi erkiteken ipekitik Kam Dibata. Kam sekalak manusia, tapi iakukenndu maka Kam me Dibata." Nina Yesus, "I bas undang-undangndu lit tersurat maka nina Dibata, 'Kam me dibata-dibata.' Sieteh maka kai si tersurat i bas Pustaka Si Badia tuhu kap. Kalak si man bana ipeseh kata Dibata, igelari Dibata kap ia dibata-dibata. Payo kin iakapndu Aku ncikuraki Dibata, erkiteken ngaku Aku maka Aku me Anak Dibata? Aku kap si ipilih Dibata dingen si isuruhNa ku doni enda. Adi la kin dahin Dibata Kudahiken, ola kam tek man bangKu. Tapi adi dahin Dibata nge Kudalanken, la gia kam tek man bangKu. Silang-langna, teklah kam nandangi kai si Kubahan e gelah ietehndu, dingen ngaku kam maka Bapa e i bas Aku janah Aku i bas Bapa e." Sekali nari icubaken kalak ndai nangkap Yesus, tapi pulah Yesus i bas ia nari. Jenari mulihken Yesus ngepari Lau Jordan ku ingan Johanes Peridiken nai. I je me Ia ringan. Nterem kalak reh ndahi Ia ku je. Nina kalak si nterem e, "Johanes nai la erbahan tanda-tanda sengget, tapi tuhu kerina si ikatakenna kerna kalak enda." E maka nterem kalak si i je tek man Yesus. Sibar e me kerna bahan renungenta enda. Serayan Tuhan si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, ope kita ku bas bahan renungenta ya. Adi siperdiateken kerna Johanes pasal 10, i ja Yesus nuriken kerna permakan si tuhu-tuhu, si ertina bahwa Tuhan Yesus me permakan si tuhu-tuhu, si nggit ngasamken kesahNa guna biri-biri. Ise kin biri-biri e? Biri-biri e ertina kita kalak si tek, si nggit megiken sora Tuhan. Sementara lit i jenda kalak upahen. Kalak upahen enda kepeken labo diatina biri-biri e. Apai ka dikenca reh serigala, mis kiam ia nadingken biri-biri e. Kalak si bage tentuna kalak si la ertanggung jawab, sebab ia kalak upahen. Ertina kepentingenna saja ngenca iperdiatekenna, la iukurina kerna kepentingen kalak si deban. Tapi Tuhanta Yesus Kristus, Ia selaku permakan si tuhu-tuhu, Ia me Anak Dibata. Ia erkuasa, idalankenNa kai si enggo itetapken Tuhan Dibata, Bapa si ni Surga man baNa. E me kap Tuhanta Yesus Kristus harus Ia mate guna nebusi dosa-dosanta manusia. Bage gia, lit kang kalak si la senang. E me kap kalak Jahudi, semakana turah ka perubaten, janah lit si ngatakenca bahwa Tuhan Yesus e enggo setanen dingen adon. Engkai maka ibegiken Tuhan Yesus e? Tapi lit kang deba ngatakensa kalak si setanen labo ngasup bagi ia ngerana nina, "Ngasup kin kalak si setanen e erbahan sekalak pentang erpengidah?" E maka asum pesta peringeten mengket Rumah Pertoton i Jerusalem, paksa perudan, kepeken erdalan Yesus arah Serambi Salomo i bas Rumah Pertoton e. Enggo pulung kepeken kalak Jahudi ngkeleweti ia, jenari nina man Yesus, "Asa kai nari dekahna kami kemamangen ibahanndu? Katakenlah man kami terus terang, tuhu kin kam Mesias si ipadanken Dibata e?" Kalak Jahudi enda kepeken la ia tek kerna Tuhan Yesus e selaku Mesias si enggo ipadanken Tuhan Dibata. Engkai maka kalak Jahudi e la tek kerna Tuhan Yesus si enggo ipadanken Tuhan Dibata e selaku ia Mesias? Erkiteken kai? Erkiteken kalak Jahudi enda la ia biri-biri Tuhan Yesus. Nina Tuhan Yesus menegasken, adi biri-biri Tuhan Yesus ibegikenna nge sora Tuhan Yesus e. Tuhan Yesus pe nandai biri-biriNa, janah ikutkenna Tuhan Yesus e. Janah man biri-biri Tuhan Yesus e, iberekenNa kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin. Luar biasa keleng ate Tuhan Yesus e man biri-biriNa si tek man baNa. Janah itegasken Tuhan Yesus bahwa Dibata Bapa belinen asa kai pe. Janah kai si enggo ibereken Tuhan Dibata man Tuhan Yesus, ise pe la ngasup muatsa i bas kekepen Dibata Bapa nari. Erkiteken Bapa ras Tuhan Yesus sada kap. Megi si e, kalak Jahudi e atena menteri Yesus e alu batu, janah nina Tuhan Yesus enggo melala perbahanen si mehuli ilakokenNa. Tapi ternyata kalak Jahudi enda labo erkiteken perbahanen si mehuli si enggo ilakoken Tuhan Yesus, tapi menurut ia, ipekitikna Tuhan Dibata. Idahna Tuhan Yesus e hanya sebagai manusia biasa-biasa saja. Langa bo jelas kal penandai kalak Jahudi enda kerna ise kin Yesus, bahwa situhuna Ia me Anak Dibata si erkuasa. E maka i bas ayat 34 nina Yesus, "I bas undang-undangndu lit tersurat maka nina Dibata, 'Kam me dibata-dibata.'" Ayat 35, "Sieteh maka kai si tersurat i bas Pustaka Si Badia tuhu kap. Kalak si man bana ipeseh Kata Dibata, igelari Dibata kap ia, dibata-dibata." Kata dibata-dibata banci ibandingken ras Masmur 82 ayat 6 nina, "Ningku maka kam me dibata-dibata, kerina kam anak Dibata si Mada Kuasa." Ertina Dibata enda sebagai istilah ras e labo penghujaten. Adina manusia biasa ntah pe hakim banci ikataken dibata-dibata, tentuna enda labo menghujat Dibata. Abeka Tuhan Yesus, Ia selaku Mesias, Ia Anak Dibata. Enda pe tentuna labo penghujaten. Ertina memang cukup keberaten kal kalak Jahudi enda bahwa Tuhan Yesus me, Ia me Anak Dibata. Kalak Jahudi enda pe keberaten adina Tuhan Yesus e ersada Ia ras Dibata. Sekali nari, icubaken kalak Jahudi enda guna nangkap Yesus, tapi Yesus labo kena kai-kai pe. E maka selanjutna, mulihken Yesus ngepari Lau Jordan ku ingan Johanes Peridiken nai. I je me Ia ringan. I jenda, nterem kalak reh ndahi Tuhan Yesus. Nina kalak si nterem e, "Johanes nai la erbahan tanda-tanda sengget, tapi tuhu kerina si ikatakenna kerna Yesus e." Seh makana nterem kalak si i je tek man Yesus. Ertina, arah pemberitaan Yohanes Peridiken kerna Yesus Kristus, bahwa Ia me Mesias si enggo ipadanken Tuhan Dibata, reh nteremna kalak si tek. Aminna pe, la lit i je tanda-tanda sengget si bahan Johanes Peridiken. Sementara kalak Jahudi la ia tek kerna Tuhan Yesus e selaku Mesias si enggo ipadanken Tuhan Dibata. Aminna Tuhan Yesus pe enggo erbahan si mehuli, enggo ibahanNa tanda-tanda sengget, tetap saja kalak enda la ia tek, erkiteken kalak enda labo biri-biri Tuhan Yesus. Arah bahan ogenta, Masmur 69 ayat 5 seh 9, si isina e mekap, i ja Daud ertoto erpengendes man Tuhan Dibata, tupung ia i bas kesusahen. Kai kin kesusahen si Daud enda? I bas ayat 5 ya, si perdiateken, lit kalak si ernembeh ate man Daud la ersebab. Teremna asang mbuk i bas takalna. Lit kalak si atena ncedaken ia, e megegeh kal. Iserangna ia alu curang. Ipaksana Daud ngulihken erta si la irampasna. Masalah si nihadapi Daud enda bagi enggo gedap terjeng ia i bas kerahungna. Gedap ia ku bas kubang si mbages. La lit taneh piher man ingan tedis. Enggo gedah-gedah ia i bas lau si mbages, janah nandangi igedapken galumbang me ia. Enggo latih akapna, e maka serko ia mindo penampat. Seh makana kerah kalah-kalahna, meser matana i bas ia ngarapken penampat i bas Dibata nari. I bas Daud ertoto mindo penampat i bas Tuhan Dibata, igejapken Daud bahwa ia manusia si erdosa. Ipindoken Daud man Tuhan Dibata. Adina Mazmur 69 ya, di ayat 7 dalam bahasa Indonesia mengatakan, "Janganlah mendapat malu oleh karena aku, orang-orang yang menantikan Engkau, ya Tuhan Allah semesta alam. Janganlah kena noda oleh karena aku, orang-orang yang mencari Engkau, ya Allah Israel." Kita teruskan di ayat 8 sampai 9 bahasa Indonesia, "Sebab oleh karena Engkaulah aku menanggung cela, noda meliputi mukaku. Aku telah menjadi orang luar bagi saudara-saudaraku, orang asing bagi anak-anak ibuku." Inilah penderitaan yang dihadapi si Daud. Bagaimana dia harus menderita, menanggung semua penderitaan yang dialaminya, sehingga dia tetap berdoa kepada Tuhan Allah yang menjadi kekuatan di dalam kehidupannya. Bahan invokasionta, Mazmur 142 ayat 6, enda merupaken ende-enden Daud tupung ia i bas gua. I ja ia ertoto mindo penampat man Tuhan Dibata erkiteken Saul ngayak-ngayak ia. Atina ngkernepken si Daud, banci kari oge terdauhen ya, i bas 1 Samuel 22 ayat 1, seh ku pasal 24 ayat 3. Maka i bas ayat 6 nina, "O Tuhan, derkuh aku mindo penampat, Kam Tuhan, Kam kap man inganku cicio, Kam ngenca sura-surangku i bas kegeluhen enda." Tema ngatakensa, Yesus paguh ngalaken kiniseran. Enggo iogeken kita ndai kerna bahan khotbah kita, ogen bage ka pe invokasio, si intina e me kap, i bas ngalaken kiniseran e harus sipindo gegeh i bas Tuhan Dibata nari. Adi siandalken gegehta, tuhu labo kita ngasup i bas ndalani wari-wari kegeluhen enda. E maka dikenca kita jumpa si gelarna kiniseran e, ola min siakap bahwa kiniseran e erbahansa kita putus asa, erbahansa kita mbiar, patah semangat, la ka kita reh ku perpulungen, ntah sisalahken Tuhan Dibata. Marilah, siusi Tuhanta Yesus Kristus, si paguh Ia ngalaken kiniseran, ras kita pe pasti paguh erkiteken gegeh Dibata ras kita. Janah i bas minggu enda pe, kita ibabai ku bas minggu-minggu i ja Tuhan Yesus tuhu-tuhu ersikap mengketi paksa-paksa kiniseranNa seh ku kayu persilang guna nelamatken kita manusia si erdosa. Janah i bas minggu enda pe kita idilo gelah ersaksi kerna kegeluhen Yesus si setia, naksiken kuasa Dibata, amin Ia harus mentasi kiniseran. Janah la sigejap ya, i bas minggu tanggal 19 Februari, kita enggo mengketi i bas Minggu Pasion si pemena. Marilah kita ersikap i bas mengketi minggu-minggu Pasion enda. Pasti lit gegeh Dibata si masu-masu ras si ngajari kita, gelah kita pe tetap paguh i bas kinitekenta guna ngalaken perbeben-perbeben kegeluhenta. Dibata ras kita. Mari ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man baNdu, Tuhan, arah kebenaran Kata Dibata si enggo idengkehken kami. Kam kap Dibata si masu-masusa, gelah reh ngasupna kami selaku anak-anakNdu, Tuhan, pembarken kerna kebenaran KataNdu. Kami pe paguh kiniteken kami. Ngasup kami, Bapa, guna ngalaken kerina kiniseran-kiniseran si nihadapi kami si tep warina, erkiteken gegeh Dibata ras kami selaku anak-anakNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man baNdu. Amin.